Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning September shata 21 ya, shi mari ta htum tingmyit shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Hpakan lam Seng Hpra mare kaw Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni shara jahkrat nna wa nga nga ai majaw, mare masha ni mare de n gwi wa nga ai majaw, hprawng yen nga ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni gaw mare kata mare masha ni a dum nta ni hkan shara jahkrat nga ai hte, nkau gaw KBC nawku jawng kaw shakit jahkrat nna, Hpakan Lungwa, Yuwa mung masha ni hpe laja nna sawk jep ai lam ni galaw ai hpe Hpakan ginra masha ni kaw chye lu ai. Dai hta sha n-ga, Sabaw mare hte Manamaw mare lam mazut ni hkan mung, wuhpung hku sin nga ai re lam hte, ya na zawn mare kata Myen Hpyen Dap ni up rawng nga ai majaw, mare kata gasat poi byin wa na hpe mung hkrit tsang nna, mare masha ni malawng hprawng yen mat ai lam chye lu ai. Seng Hpra mare masha ni gaw ya de Myitkyina jaw masat hpyen yen dabang de nkau koi yen ai ni nga ai zawn, nkau gaw nam maling ni hkan hprawng koi yen hkawm nga ai lam shi sawk lang yaw yung shiga jaw da ai. KIA masat 33 dap dung ginra Langse Lahta Lahezin Bum Marawn kaw September shata 21 ya shani du hkra KIA hte Tanggu Tang Pyithu Sit Hpung ni gasat poi matut manoi naw byin nga ai lam shawng lam lit nga ai salang ni kaw chye lu ai. Tanggu Tang Pyithu Sit Hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gaw September shata 19 ya shani kaw Lahezin Bum Marawn de hpyen shamu shamawt shang wa ai majaw, dai shani kaw nna gasat poi byin nga ai hta laknak kaji kaba ni hte mung matut manoi gap gasat nga ding yang re lam chye lu ai. Lahezin Bum Marawn gaw KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni shara la nga ai gaiwang rai nna, Tanggu Tang Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gaw dai bum marawn shara la mayu ai majaw, hpyen shamu shamawt shang wa ai re lam chye lu ai. Sanmung Kyaukme ginra masha ni ndai laman hkam bawm kabye kapaw na asak si sum hkala hkrum ai lam ni shani shagu ngu na byin hkrum nga ai lam na chye lu ai. Kyaukme ginra masha law malawng gaw hpyen majan na majaw nam de hprawng koi yen hkawm nga ai ni rai nna, nkau gaw lusha dum hprut wa nna mare de n gu malu masha wa gan la ai hte, nkau gaw dum nta ni hkan lagut shang ai shiga a majaw, dum nta wa kawan ai aten hkam bawm kabye kapaw la nna hkala hkrum ai lam rai nga ai. Ya na zawn shani shagu ngu na hkam bawm a majaw hkala hkrum asak si sum ai lam shani shagu ngu na byin hkrum nga ai rai nna, nam de hkawm nna byin ai n re sha, tinang mare kata mawdaw lam kaw nan byin law nga ai majaw, seng ang ai mare up hkang salang ni hpang de mare kata kaw na hkam bawm ni hpe seng jasan kau ya na matu hpyi shawn da ai lam nga ai rai tim, ya ten du hkra hkam bawm tam jasan kau ya ai lam n nga shi ai majaw, mare masha ni hkam bawm a majaw kade daram asak si sum hkala hkrum sha ra na ngu hpe myit tsang nga ma ai lam ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Amun shiga jaw da ai re. Lai wa sai September shata 15 ya shani kaw htim gasat hpang nga ai Sagaing Taing kaw na Banmauk myu hpe September shata 20 ya shani PDF Pawng Hpawng Hpung ni zep zi padang dip zing madu la lu sai lam nga sai rai tim, myu a sana maga de gasat gala majan naw matut byin nga ai lam na chye lu ai. Dai myu gaw ahkyak dik ai shara rai nna, Myen Hpyen Gumshem Dap hte SNA Pyithu Sit Hpung ni dap shara law law kring mading gap nna, shara jahkrat da ai re majaw, nhtoi 6 ya gasat poi laja lana byin ai hpang, September shata 20 ya shana de, hkying 6 manit 40 PM aten zing la lu ai rai nna, gasat zing la lu ai shara ni hpe jasan jaseng bungli shang nga yang, Myen Hpyen Dap hte Pyithu Sit Hpung ni bai shadut shang wa ai majaw, gasat poi bai matut byin ai lam nga ai hpe mung sagawn chye lu ai. Gasat poi byin ai hta, hpyen bawng hte sanat laknak machyu pala ni hpe mung zing la lu ai rai tim, gara madang lu zing da sai hpe gaw tara shang ndau shapraw da ai lam garai n nga shi ai re. Ndai gasat poi hta PDF Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni, Kadu ginra makawp hpyen hpung ni, Pakapha Pawng Hpawng ni shang lawm ai re hte Sagaing Taing ginra hta na, Hkampat myu, Myu Tit myu, Shwepyita, Pinlebu myu, Mawlu myu, Indaw myu ni hpe mung gasat zing madu la lu sai rai nna, ya gasat zing la lu ai Banmauk myu gaw nambat sanit lang ngu na, rawt malan Pawng Hpawng Hpung ni gasat zing la lu ai myu kaba re nga nna, mung masa maram masam ai ni hte shiga lawk ni hta tsun garu nga ma ai re. September 14 ya kaw nna September 21 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw, Waimaw Lamyang, Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala majan byin nga ai hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni, nbungli drung, laknak kaba ni gap gasat ai lam tingnyang galaw nga ai re. KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gaw Manmaw ginra kata dap dung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap shara law malawng hpe gasat zing madu la lu sai hte, Sakaka 21 dap shara hpe matut zing madu la lu na matu htim gasat nga tingnyang re. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni ninghkap gasat ai hta ndai bat laman, Myen hpyen gumshem dap ni si hkala law ai hpe mung kata lam shiga hku sagawn chye lu ai zawn, KIA hte Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni mung asak amnawng ai hte hkala hkrum ai lam nga sai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Bat lapran na Waimaw hpyen man gasat gala shiga, Waimaw hpyen man de mung Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam hku htim lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan byin ai lam nga ai nga nna, Myitkyina kaw nna laknak kaba hte gap bang ai drone bawm jahkrat bun ai gaw shani shagu nga ai re. Bat lapran na Hpakan ginra gasat gala shiga, KIA masat 9 dap ba Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni, September shata 17 ya shani San Chyoi mare kaw gasat gala byin ai lam nga sai. Hpakan ginra kata KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gasat gala byin ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata hpyen kasu ai lam shani shagu ngu na galaw nga ai sha n-ga, mare kata de laknak kaba gap shadam ai lam, nbungli hte wa gap gasat ai majaw, Hpakan ginra masha ni shani shagu ngu na daram hkala hkrum, asak si sum ai lam ni byin hkrum hkra nga ai re. Bat lapran na Dajang hpyen man shiga, KIA hte Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni kaw lamu ga dap shara ni dat sum yen da ra ai lam n nga hkra, ninghkap shingla gasat nna matut makawp maga nga ding yang re. Hkat htu Dajang pa hpyen man maga de mung, KIA Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni shara la nga ai de, Myen hpyen gumshem dap ni htim lung wa ai hpe ninghkap shingla gap gasat ai majaw, hpyen wa maga de na mung, laknak kaba, drone ni hte shani shagu ngu na gap gasat nga ai hpe, KIA hte Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni myit marai ngang ngang kang kang hte ninghkap gasat nga ding yang re. Bat lapran na buga shiga, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 7 dap ba, masat 33 dap nawng dap dung ginra, Lawhkawng ginwang kata, September shata 20 ya shani kaw na, Myen hpyen gumshem dap, Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni hte KIA gasat gala byin nga ai lam nga sai. Masat 11 dap dung ginra, Myitkyina ginwang, Laga Bum ginwang daw, Namti Yang ninghtawn, Kasung mare kaw, September shata 18 ya shani, nbungli bawm wa gap gasat ai majaw, mung masha langai hkala hkrum ai lam nga sai. Myen hpyen gumshem dap kaw, Hpakan Seng Tawng mare makau, Seng Awng mare Lungseng company wang kaw nbungli bawm wa gap jahkrat ai lam mung nga sai. Myitkyina Muklum kata, Myen hpyen magam gun ni hta lai, mung mare masha yawng hpe, sangke hte mawdaw laizin jep ai lam laja nna galaw nga sai. Dingdung ginwang ginjaw, Putau ginwang kata, mare kahtawng na mung mare masha ni hpe, Dingdung ginwang ginjaw masing hte maren, Putau ginwang komiti kaw na tatut woi awn let, dusat yam nga gawn hkang si gawn lajang hpaji jaw wungkat hpe galaw ai lam nga sai. Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpyen Hpung ni gaw Myitkyina, Waimaw, Danai, Lidu Lam, Putau, Lungsha Yang, Sunpyi Yang ginra hte Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lang mung galaw nga sai hpe bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun dat ai. Laisa di hpe yin kun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.